gren amzer. Ur prantat a dost 1000 bloaz n'en avez ket kemenze. Tara eo va anno a sodon gant ar gren amzer. Kemer a rand pers bastrolajou ad beverien an istor, da la rede, e klas kompober Petra, giz gwechal goz, enem wiska, dibi, krouitra artisanel perroas, enem ganna vel just. Brezelourien feuls a gwez, gwisket gant krochen lonet. Diwalit, sur war o peus gwelet, seurt skedennou dija pe ar filmou pe me war me, met doa keze ar vikinget. E kerlo an ema onirio, hag ema an ovon da ziskwez deor, piou oa ar varbaretse, deut deus broio an nors. De Scandinavia evit be an resis. Da la rede, an norvegiz, ar suediz hag an daniz dreistol, a veaje varvor etre an eizvet hag an neugvet kanvet. Pal an dudze, oa kavout ar c'han er broio estren, dre ar c'henwers pe o laerez pe o preiza ar pobloual, ar ger viking, wikinger, zo ur ger koz hag aver e meuraiez, hag a dalvezfe, beaji varvor evit kavout pinvidig echou. Met d'ar poenze e kreiz ar gren amzer ne veze ket laret viking gant an dud. Gret e veze tud deus an nors an eo kentor, Norsemen, Paganet pe Danes evit an danis. Trevadennou o deus gret e lerioù evel e reter breizveur da skouer pe e breiz. Prizus kenan oa ie an douarou evito, a lod zo bet en emstaliet davad evel kouerien vit labourad an douar. Evel just, an tiriajouze a oa bet aloubet gant em gannou peurliesa. Klevet ve alies e oa ar vikinget brezelourien a fesoun, brezelourien kreñs pontus a tout, a gire an draze pe neket. Un daouz o gwir, e oa brezelour kreñ, mais ket kreñ fort eget brezelourien deus frank pe deus saouzan. Un drapoezus evit ar vikinget oa ar soazaden. Taga ar haen, ar ger, pe an abat, pe an ilis, gant soazeden, e pa d'an noz, e pas un gwell religiel. L'arret veze e oa kreñ, me blanc ar mener, hag a oant taget gant ar vikinget. Setu gret o deus ur bruderez, fall, di war ben ar vikinget. Mais war dachen em gant, ne oa ket ar memestra gant lupleustret deus roe frank pe saouzan pe werzenek. Ar vikinget noa kollet meur em gant. Evit pez a zel da c'handiliat, ar vikinget a blije deo be an gwisketcheur gant kalz a livioù. Gous ganon evel un dead pinvidik e Scandinavia. Marteze etre un erzir pe un iarl, sort chef. Gant ar leze a tout quoi. Gant ar leze, meur a liou, meur a broderez, meur a klinkadur zo pepler war ma diliat. Ne oa ket un diliat d'un laboureur douar. Da far brao a euli an eo goude ar mar o zo ken. Varenez groe ez eus bet kavet ur bez motse barz ur hugel gant un den galoudus douaret barz ur vag. Ar bigi oa pouezus kenan evit ar vikinget, evit be a jivel just a diskouez e c'halloud hag ebin vidigez. Un arouez et ouez madoal a veze lakiet barz ar bez. A drugarez do bigi eo o doa beajet ken pell ar vikinget.
Marteze e morrojoujal. Aïe, l'istri Drakkar. Di walit, ne ket an anouze a vez implijet gren amzer. Drakkar zo gir bedigenet en naontek kanvet. An Drakkar a oa just a pez a vez estaget a ze di rag ar vag gant ur pen ar roant, me an war vag a oa langskip pe ur kneur. A knerir a oa liester ar vag, ya, liester an anno. Ya. Ne oa ket bigivit brezeli a ben a fin pik an evezeke gred ar brezel war ar mor. A bigize a serviche just da vont d'ur poen benak, d'ur poenal. Hag evidemment da zilesra an tu benak. A vechou gant a re a oa bihan egise, eveze a reze a veze treuz douget gant a vikinget var an douar, betek tizout ur ster benak a neuze treuzi ar ster, pe mont a hed ar ster, betek ur ger benak da breiza. Nizo kichen ur vag especial a zo deus a prantadze ie. Especial just war oa bigi ar vikinget tro dro d'an degvet kanvet da gantañ Marok. Ya, davat, met deus un tu e veze gret savet a bigi deus ar mareze e mosse, me gant ar vikinget e oa bet gwelait ar sistem from hag pep tamm koad plankonkot a veze laket var c'hore gant tachou bihan egise, hag en un doare egiz ma vefe l'ONBO. Egiz ur sarpant an ner var mor a neuze c'hale fival egise hag ne veze ket torpen te war bageal e kleuz ar gwagenou. Hag e din pel gant ar bigize. Betek sevel keriadennou e bro Island e Grönland hag en North Amerika zo ken. Dijoloet o defe ar revandirman toz pem kant vloaz a ro Christophe Kulm. E breiz eo eruet ar bagan izie a dalek an eizvet kanvet. Da genta o deus preizet, a surtout er blavez naofran trizek, eo bet distrujet a bati landevenek. Hag oa un a bati an a vezet mat en Europa a c'hornog d'ar mareze. Hag setu a pourkrez mener, enfin, o bern an eo a zo bet lahet, ar bezioù a oa bet disakret da la rede distrujet, surtout bez sant venole de square, hag o tagadenou zo begret tro dro eve. Met deus un tual ive o deus staliet trao. Hag e breiz e oan enim staliet, evit kroui, porzioù kenwers. Gwerza a raen produioù koustus e ez da gas a digas varvour, perlez, furlonet, armou pe danvez da skouer, me diez klavet. Artisanet da fesont e oant, barek evit kizela a c'hoat hag ar metal, deo, breiz oa l'er strategel evit tizout bro France hag ar meurvor atlantel. Liammoù o deus kroet ie gant a vletounet. Ya, davat, arabat gwelet an dudze evel brezelourien nemet ken, prezourien nemet ken. An dudze o doa c'hant ben a fin kaout pinvidigezioù, medive lakade plas ur gen wers. Pepini an eo. Hag a vechou, i oant bet aliet gant bretonet zo, a oa chomet er vro. En he labouret o deus assemblez ar vikinget hag ar vretounet d'ar poenz e ben a fin, a vechou. Aïe, pen da ben, a me ravech. Daoui kompren un dra benak da mareze, ne doa ket ur sel broadelour. An draze zo modern davat. Hag aze pa oa ur pal boutin, e c'halent ken labourad assemblez, e evit mont d'ober tagadenou en un tu benak, evit digas pinvidigechou, evit an tiern, ar martiern pe ar chevikin a oa staliet en ur benak. Echuede ar prantat viking en un egvet kanvet vez an istorourien. Adrugarez deo e zeo bet dioroet an enchou kenverz en Europa, mor kreiz douar, eter kreiz e North Afrika, pe Asia a kreiz. Ur ouer le vezon o deus bet war an ekonomiez, medie war ar zevenadur hag ar yezon yez, setu oa ket barbared epken.